Pamargin konferensi IMF World Bank majanten jagi ngicén pawasana becik majeng Bali santukan prasida nangiang widang ekonomi. Nanging sané patut kapikayunin, pamargin parikrama puniki nampek sareng pamargin politik. Pikobet sané siosan sané kaarepin nyanggra pamargin konferensi IMF wantah ring widang infrastruktur, pamekas pawangunan underpass sané durung prasida kapuputang. Antuk galah sané cendet puniki, pawangunanipun kaaptiang prasida digelis kapuputang. Pangurati ekonomi Wiraguna Bagus Oka maosang, galah 6 sasih puniki patut kawigunayang becik, mawinan underpass ring simpang Bandara Ngurah Rai rumasuk proyek panegepipun mangda sida digelis kapuputang. Wiraguna Bagus Oka ngawewehin, tim wiadin event organizer kaaptiang midabdabin becik samian sané kabuatang mawinan pamargin konferensi mamargi antar. Pikobet siosan wantah pamargin konferensi IMF pamarginipun nampek sareng pamargin pemilihan kepala daerah. Eranya tahun politik bersamaan. Nah, tantangannya di sana. Aparat penegak hukum, kepemimpinan yang bisa jernih melihat kesempatan emas ini bagi Bali dan Indonesia pada umumnya harus bisa menjaga bagaimana dengan situasi tahun politik ini bisa juga menunjang dan memberikan nuansa damai dan lancar dalam penyelenggaraan ini. Yang kedua, infrastruktur yang terkait dengan perekonomian kita dan perbankan keuangan ini harus bisa juga mengantisipasi dan mengoptimalkan kemampuannya untuk bisa memanfaatkan peluang-peluang yang ada. Pikobet infrastruktur, ekonomi wiadin perbankan patut kapikayunin becik mangda konferensi sida mamargi antar. Antuk punika, sosialisasi patut kalaksanayang becik, napi malih pamarginipun sinarengan sareng tahun politik sané jagi akéh madaging pabuat politik ring pilkada. Jaya miwah Ratna Bali.